Akumodon on jaɓɓama. Today we are going to talk on the professions. Kuwowo, kuwoɓe. Nyotowo, nyotoɓe. Gajowo, wajinoɓe. Gimowo, yimoɓe. Shorowo, shoroɓe. Sodowo, sodoɓe. Taadiɗo, taadiɓe. Modibbo, modibɓe. Likitajo, likita'en. Sungullajo, sungullaɓe. Defowo, defoɓe. Demowo, remawɓe. Lawyajo, lawya'en. Haɓɓowo jamdi, kaɓɓoɓe jamdi. Shehowo, shehoɓe. Mo'inowo mota, mo'inoɓe mota. Gamowo, wamoɓe. Thank you very much. We will see you for the next video. Nyallen jam.